11 u 4 dqayeq, ad k-ṛebben ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu. Axir Ɛmer fell-awen i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen. Ad neqqim akka yid-wen di teɣzi n tsaɛet si tura armi d ttnaṣfa n wass, mi tuɣem yid-neɣ tannumi lǧemɛa lawan-agi, akked tedwilt-nwen tacerɛit, anda tzemrem ad d-tefkem iseqsiyen-nwen ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, ɣer 026 22 90 41 44, win ad d-yerren merra ɣef iseqsiyen-nwen i tṣebḥit n wass-a, deg uḥric-agi n ddin, ṣbaḥ lxir, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ṣbaḥ lxir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ad nruḥ a Ccix srid, wa ad neṭṭef asiwel amenzu di tedwilt n wass-a, Nadia si Bni Dwala. Nadia, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a Nadia. Afud igerrzen. Tanemmirt. Ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef tedwilt-agi-nwen, d sran akk lɣaci ɣer tadrimt. Tanemmirt. Acimi ɣer lxir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir, mi ɛuz Rebbi. Voilà, kini dɣa k-id-seqsiɣ ɣef kra n leḥwayeǧ. D'abord, la première des choses, ǧǧiɣ taẓallit, ẓriɣ akken 5 mois, mbeɛd uɣaleɣ ɣur-s. Voilà, yessami d acu lḥekm, d acu i ilaqen ad xedmeɣ. La deuxième des choses, est-ce que d-expliquer le destin, lqaḍa wa lqadar, parce que kra n lɛibad i d-heddren, i qqaren ulac lqaḍa wa lqadar, ulac lqadar, ulac le destin, d lɛebd i ilaqen ad itrasi le destin-ines. Donc, nekkini bɣiɣ ad yi-tessefhmeḍ tamsalt-agi, selon la religion, hein. Donc, amek lqaḍa-agi wa lqadar, est-ce que d lɛebd ayagi s-iḍerrun d netta neɣ d Rebbi subḥanu? Donc, est-ce que vous pouvez expliquer un petit peu les choses-agi? Voilà. Tanemmirt a Nadia. Ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas. Merci. Tanemmirt a Nadia, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n Radyu Ardeqal, neɛreḍ akka, ad yeɛreḍ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman ad d-yerr ɣef sin iseqsiyen i d-tefkiḍ i tṣebḥit n wass-a n lǧemɛa, ad d-smektiɣ tikkelt nniḍen s uṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 026 22 90 41, 026 22 90 44, ila usiwel nniḍen. Alo, axir. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir. Axir a weltma. Axir. Axir d rrbeḥ, aseqsi-m a weltma. Aseqsi-inu a weltma, bɣiɣ ad t-seqsiɣ. Mmi yesɛa leɛmer 3 snin. Mmi-m. Après ad ixeddem, armi l'ASF, ad ixdem paṭaṭi si tẓalla. Après, qqaren-iyi-d akk lfuḥ. Yesfillit netta, mi yebɣa ad t-isett, ad ikad, ini ayma lweqt tẓalliḍ, ad ẓalleɣ. Ẓalleɣ. Aseqsi wis sin, nekkini, tamuzi, yeɣli-d uqmam, waṭṭan ur ttnerniɣ. Nekkini, après, tawli-d baba deg yiḍ, ini-d a weltma, ini-d a yelli ad tẓalleḍ, puisque ugmam yenṭer. Donc, nni-as, Suref-iyi a weltma, ɛawed useqsi-m wis sin, ur d-nesli ara amek ilaq lḥal. Nɛam. Wis sin, aseqsi wis sin, nniɣ-am yeɣli-d ugmam di lehlak ur ken-ɛniɣ. D wi ihelken? Gma, gma. Yemma-s, d gma. D gma. Après, yiwi yetɛeṣṣeb, yenṭer mliḥ. Netta tesɛa lxilaf akked mmi-s, axaṭer amur n wergaz-iw, kan i wergaz, kan i wergaz n mmi-s. Après, tugi ad yi-tɛass. Après, yetterriḥ ɣas ini, yettɣima ɣer ṣṣut, ɣer ṣṣut, tura yebda-d imi n wergaz-iw, ini-k wellah, wellah, ur mazal ad yekcem din. Ini-k imi ttnadin annect-agina. Après, nekkini, par contre, Semḥ-aneɣ kan, a weltma, suref-aneɣ kan, Ccix Burbiya yesɛa aseqsi. La, ur nefhim ara mliḥ mliḥ aseqsi-agi wis sin, yeɛni. Siwel-agi wis sin ur yeqɛid ara. Nessaram weltma-tneɣ ad d-tɛawed tikkelt tis snat, ad neɛreḍ ad nerr ṛedqal a ccix ɣef useqsi amenzu. Lameɛna aseqsi wis sin ur yesfi ara usiwel n weltma-tneɣ, ad nessuref kan, nessaram ad d-tɛawed ṛedqal, u ad nefk aseqsi-agi-ines wis sin. Ulac 26 22 90 41, ulac 26 22 90 44, sin uṭṭunen n tilifun ɣer n Tizi Uzzu dima i lmend-nwen, i wakken ad d-tefkem iseqsiyen-nwen, ad d-tefkem iseqsiyen-nwen, yella usiwel nniḍen. Alo, axir. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Lxir. Lxir fell-am. Lxir fell-awen, lxir amawal, lxir a ccix, ad ken-cekkreɣ mliḥ mliḥ ɣef tedwilt-nwen. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt, ad kem-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef temɣart n baba yeṭṭef leɛfu Rebbi, qrib tlata wagguren-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Allah yesselmek. Après, yella yettẓalla irkelli, mbeɛd mi teqreb mi yehlek akk akkenni, waḥed aggur u 15 n yum neɣ acḥal ur yettẓalla ara, tura bɣiɣ meḥsub d amek i ilaq ad s-nexdem, ad s-ẓẓalleɣ nekk d yelli-s neɣ yemma-neɣ. Acu ilaqen meḥsub-it? En plus, yelli-s, awen-d-rnuɣ aseqsi nniḍen ɣef yelli-s n weltma. Tufa yeɛni tageṭṭumt deg ssadis, di lawan n uzemmur. Tura yeɛni medden akk i d-yesteqsan fell-as, irkelli tura hemma d meḥsub acu i ilaqen, ama d meḥsub d leḥram, yeɛni. Ɛawed-d, ma ulac uɣilif, ur nefhim ara aseqsi wis sin, ma ulac uɣilif. Ɛawed-it-id kan s leɛqel. Ɛawed-d aseqsi wis sin s leɛqel kan. Nniɣ-ak-in yelli-s n weltma di lawan n uzemmur tufa tageṭṭumt. Turǧa, turǧa, ulac wi d-inudan fell-as, tura ma maɛlic meḥsub-it ad tt-tezzenz neɣ lḥaǧa. Nefhem-d aseqsi. Puisque meḥsub ulac wi d-yesteqsan fell-as. Si lawan-nni testeqsay-d, ulac wi d-yesteqsan fell-as. Nefhem-d aseqsi-im a weltma, qqim-d akka yid-neɣ tessawin. Tanemmirt. Ruḥ di lehna a weltma, ṛedqal ad tesleḍ tririt ɣef sin iseqsiyen-agi-inem, ad nruḥ u ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas. Dima ɣer +26 22 90 41 44, yella usiwel, alo, axir. Alo, axir. Axir a weltma. Axir fell-awen. Leɛnaya-m, a ccix, ad steqsiɣ ccix ma ulac uɣilif. Aql-ikem srid ak ccix Burbiya a weltma. A ccix, leɛnaya-k, sɛiɣ ssmana, sɛiɣ Remḍan i iɛeddan, sɛiɣ ddin ssmana. Kan lebɣi atan rriɣ-t, mi yestehzeɣ cwiya. Après, lexxer-agi, décidiɣ ad t-rreɣ, ɣliɣ-d cwiya di lehlak, l'estomac-iw tettqaḥ-iyi mliḥ. Alors, ad ṭṭfeɣ ddwa, teqsi-agi, presque un mois-agi, mais ça va pas toujours, ça va. Ça va, ur tetteɣ ara aṭas n lmakla. Alors, mi décidiɣ ad uẓameɣ azekka-nni ṣṣbeḥ, tettqaḥ-iyi mliḥ, aṭas, ttlaẓeɣ mliḥ. I leɛnaya-k a ccix, ini-d ma yella ṣṣeḥ, ma ur uẓameɣ obligé neɣ amek ara xedmeɣ. Tanemmirt a weltma. Ruḥ di lehna, neṭṭef asiwel nniḍen. Ma yella usiwel a Lyas ad t-id-neṭṭef srid, meqbel ad neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-neṭṭef deg uḥric amenzu, dima ɣer +26 22 90 41, +26 22 90 44. Alo, axir. Alo, nekk d tin i d-yuɣalen akken ad d-ixdem ccix aseqsi-nni d-yessan ɣef mmi yettẓalla. Aseqsi wis sin, nniɣ-am-d sɛiɣ amuḍin yebɣa mliḥ. Après nniɣ-as i temɣart-iw yebɣa mliḥ, tugi ad t-tɛass. Ay iɛeddan ssaɛat kullec, netta déjà yella lxilaf, parce que yessufɣen-t-id amur-is kan tafekka i umeggaz-is akked yelli-s. Imir baqi qqareɣ-as i imawlan-is, lḥal d imawlan-is, seg uqɛad, qqareɣ-as Rebbi yettferraj et tout ça, mais asmi i tugi, parce que tuɣma, akken ɛniɣ, nniɣ-as i tɛasseḍ mliḥ, xaṭer ugadeɣ ad aqleɣ sport. Ila tugi ad yi-tɛass. Nniɣ-as argaz-nni, tura tedda aqcic-nni yugi. Yeggul, nniɣ-as baba tiẓaq, tuɣ ɣas ur yi-tɛass. Ma d mmi, iḥemmel ad, ama yettu adal, ama tama, ad yekker ad yettẓalla, ad d-yini yemma lweqt ṣṣalit ad ẓẓalleɣ. Ṣṣuḥ, imi tt-id-tɛeddel deg leɛmer. Qqaren-iyi-d aṭas ɣer tama n walin akkenni, lliɣ uxxam, ur d-ssiwneɣ akkagi, ad d-inin ifuḥ, ad ixeddem ṣafi, yettkellif i lmut. Nniɣ-as, normalement, xaṭi, d Rebbi i t-iwellhen. Hata, i d-yefk lḥukm n wanect-a. Tanemmirt a weltma, nfehm-d aseqsi-iw. I fehmeɣ cwiṭ a Ccix Burbiya, nessaram kečč i tfehmeḍ amek ilaq lḥal, ad neɛreḍ akka ṛedqal, weltma-tneɣ xas akken asiwel-is ur yeṣfi ara amek ilaq lḥal, ad neɛreḍ ad nerr fell-as, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima ɣer +26 22 90 41, +26 22 90 44, alo axir. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Alo, xafi lawan. Bɣiɣ ad seqsiɣ. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, weltma. Allô. Slam-d a weltma, seqsi-yi. Ya. Seqsiɣ. Bɣiɣ ad uẓumeɣ ilindi 7 ayyam n ṣṣabrin. Mbeɛd, nnan-iyi-d tlayt yiwet, ur ilaq ara tuẓumeḍ ṣṣabrin, bɣiɣ ur tuẓumeḍ ara winnin, d Rebbi. Ẓriɣ ara ma Ɛawed kan seqsi-m a weltma. Zɛibda. Bɣiɣ ilindi ad uẓumeɣ ṣṣabrin. Umbeɛd tenna-k yiwet ur ilaq ara tuẓumeḍ ṣṣabrin, ma tuẓumeḍ ddin-im, ma terriḍ winna. Tanemmirt. Kan uẓumeɣ ala ddin, wala ṣṣabrin. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Zeɛma yella usiwel nniḍen a Lyas. Ad neṭṭef asiwel, ulac asiwel, neɛreḍ a ccix ad d-nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef. Dɣa nsuref nekni imsefliden ɣef ttawil-agi n tilifun, ur ẓriɣ ara akka acu t-yuɣen tilifun a Lyas, nessaram ad d-iqas dqiqa ɣer tayeḍ, ma sɣur-neɣ, ma sɣur imsefliden-nneɣ, nessaram win i d-isiwlen akka ad d-imeslay amek ilaq lḥal i wakken ad neṭṭef aseqsi-is, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô, allô, axir. Allô, axir fell-awen. Weltma, sɛiɣ aseqsi, mi sḍelbeɣ Ccix Burbiya i d-yefk numéro-ines, ssiwleɣ kan ar ɣur-s. Ulac uɣilif a weltma, qqim-d berra usawaḍ. Ruḥ di lehna. Ad d-nerr ɣef useqsi amenzu, ccix, weltma-tneɣ Nadya si Bni Dwala, tenna-yak, ǧǧiɣ taẓallit 5 wagguren, tenna-yak ḥukm ccreɛ di temsalt-agi, deg useqsi-s amenzu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tazwara ad s-id-necker ula d nekkni, xaṭer teckeṛ-d, yeɛni, wigad-agi ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah. U ad necker akk at Bni Dwala. Aseqsi amezwaru ines ɣef tẓallit. Tenna-d, yeɛni, lliɣ ttẓallaɣ, iɛeddan kra n wussan, teqqim bla taẓallit, bla ssebba, yeɛni, teǧǧa-tt. Mbeɛd tuɣal ar ɣur-s. Tura wayen ay yuɣalen, ad d-yini lḥemdullah, ccɣel tin n ttawba, ma yella yiwen atan yecceḍ. Tamezwarut ad k-yini aql-i uɣaleɣ. Ad d-tini lḥemdullah, atan ur d-tusi ara lmut di lweqt-nni anda teǧǧiḍ taẓallit. Wagi lɛebd, yeɛni, iḥemmel-it Rebbi subḥanu, axaṭer ur t-yeǧǧi ara ad yeqqim akken ad yaweḍ ar ifassen n Rebbi subḥanu bla ma yeẓẓul. Axaṭer lmeɛna daymen s taggara. Rebbi daymen deg wawal-is yeqqar-d: "والعاقبة للمتقين." Yeɛni ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, dayen amek ad tekfu tudert n lɛebd. Ɣef wannect-agi Rebbi subḥanu yeẓran amek ad tekfu tudert-is. Ɣef wannect-agi madam, yeɛni, tuɣal i tazwara, lḥemdullah, yeɛni, ḥaǧa yelhan, ma yili yiwen yeǧǧa lferḍ, mbeɛd yuɣal ar ɣur-s, yiwen yuẓam ara yuɣal yettuẓam, yiwen, yeɛni, yuẓẓul ara yuɣal yettẓalla, yeǧǧa-tt yuɣal ar ɣur-s. Ama acu i ilaqen ad ixdem yiwen, ilaq ad iẓer yiwen uqbel ad yeǧǧ taẓallit, belli taẓallit ur ilaq ara ad tt-yeǧǧ lɛebd, axaṭer d wayen icudden gar lɛebd akked lmumen. Armi d-yenna Nnbi ucbiḥ, win ad tt-yeǧǧen amzun yekfer, yekfer yeɛni au sens large, lmeɛna-s yeɛni ur yeckiṛ ara Rebbi subḥanu. Axaṭer taẓallit i d ccukr akk i iḥemmel Rebbi, s wacu ad tcekkreḍ mliḥ mliḥ Rebbi, mačči s yiles, mačči seg idrimen, s lǧetta-inek, tafekka-inek. Ma yella, yeɛni, telliḍ tesɛiḍ tazmert, tesɛiḍ leɛqel, d tin i iḥemmel, lɛibada i iḥemmel Rebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi win yettxemmimen di Rebbi d lɛibada yelhan, win ay yuẓamen d lɛibada yelhan, win as-isseǧǧden d lɛibada yelhan, d tigad-agi i iḥemmel aṭas, aṭas Rebbi, ḥaǧa yexdem yiwen, am yeqqan ala netta i yezmer ad tt-yexdem, ur yezmir ad tt-yexdem yiwen deg umkan-ik. Taẓallit, ur yezmir ad iẓall yiwen deg umkan-ik. Ɣef wannect-agi Rebbi yettḥeddir-d deg wawal-is, ɣef wagi win yeqqaren Lqur'an ad yefhem annect-a. Matalan, di yiwet laya, yeqqar-d Rebbi subḥanu, i nessen akk: "ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Yeɛni, lwayl-agi d lɛadab, yeɛni d leɛtab di tmes. Di laya nniḍen, ihḍer-d ɣef kra n laqwam, yeqqar-d: "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسيلقون غيا." Yenna-k atan usan-d kra leqwam akkenni mbeɛd lanbiya, ǧǧan taẓallit, tebɛen ccahawat, yeɛni, lmaladdat, ddunit, wwiten, atan sɛan ɣayya. Ɣayya-agi d asif daxel tmes. Daxel tmes, ad ten-yekcem Rebbi daxel. Ɣef wannect-agi, ncallah, yiwen i yeccḍen, yeɛni yeǧǧa-tt, ilaq ad yuɣal. Tagi tuɣal-d, lḥemdullah. Acu ad texdem? Ad testeɣfer, yekfi listiɣfar. Tura ma yella mačči aṭas, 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 zeɛma ad t-id-teɣrem, ad t-teɣrem. 5 wagguren. Ad teɣrem 5 wagguren, 3 wagguren, ad ten-teɣrem ɛla ḥaseb l'a'imma, l'a'imma meqqraḥen, am l'imam Malik, l'a'imma-agi Abu Ḥanifa, Ccafiɛi, qqaren-d ad tɣermeḍ d ddin i tesɛiḍ, teǧǧiḍ-t, ad tuɣaleḍ ar ɣur-s. Atan acu tesɛa, u Rebbi, ncallah, ad s-isemmeḥ. ɣef usteqsi amezwaru. Ncallah ajmaɛin a ccix. Asteqsi wis sin n weltma-tneɣ Nadia, tenna-k, ay tfehmeḍ tamsalt-agi lqaḍa u lqadar, tenna-k, est-ce que lɛebd netta i ixeddmen akka lmektub-is s ifassen-is, neɣ yura kullec qbel sɣur Rebbi? Tamsalt-agi ilaq d tadwilt. Mačči d, ilaq d tadwilt, ad iḍul wawal fell-as. Ɣef ayɣer? Axaṭer d tamussni n Rebbi sebḥanu, acu-t lqaḍa u lqadar. Ma d-nini qaḍa Allah, ay, yeɛni yekteb, irad Rebbi sebḥanu. Ma irad, acu lmeɛna-ines irad? Irad, lmeɛna-ines d tamussni n Rebbi sebḥanu, yeẓra acu ad d-yasen. Lɛulama qqaren-d: يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. Yeɛni d tamussni tameqqrant. Yeɛni Rebbi yeẓra akk ayen ad d-yasen, ayen ur d-yettasen ara, ayen ur iḍerrun ara, ukan ad yeḍru, amek ay yeḍru, akka yeɛni d tamussni n Rebbi sebḥanu. Wagi mu qqaren lqaḍa u lqadar. U Rebbi ibeyyen-d i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli كل شيء في كتاب مبين. Aṭas n layat anda yeqqar-d kul ḥaǧa, kul taɣawsa, kul ayen ay yeḍrun, atan di llewḥ lmeḥfuḍ, yettwaru ɣer Rebbi sebḥanu, yura-t, yura-t uqbel ad d-ixleq lḥaǧa-nni, taɣawsa-nni. Asmi d-ixleq Rebbi leqlam, yenna-yas aru. Yenna-yas leqlam, acu yaru ɣer Rebbi sebḥanu? Yenna-yas aru akk ayen ay yeḍrun. Yenna-k yebda yekteb leqlam-nni arami yura akk ayen ay yeḍrun. Idan, acu lmeɛna-ines? Rebbi yeẓra xaṭer ayen ay yeḍrun. Xaṭer ukan d-yini yiwen ur yeẓra ara. Lmeɛna-ya tamussni n Rebbi tenɣes. Lmeɛna-ines Rebbi-agi ixuṣ. Wa ḥaca lillah. Ḥaca lillah ad yili Rebbi tamussni-ines txuṣ. Idan, lmeɛna-yagi, walakin yeǧǧa-t Rebbi iman-is. Ayen ay yeḍrun, ala Rebbi t-yeẓran. Tagi d aḥric amezwaru. Aḥric wis sin, tenna-d est-ce que nekkni i ixeddmen lmektub-nneɣ neɣ ala, ssebba ad txedmeḍ, ça fait partie, ça fait partie. Yeɛni yella daxel n lmektub. Yeɛni lmeɛna-ines Rebbi matalan yerra-k ar leqwanen n ddunit. Ma ur tetbiɛeḍ ara, txalfeḍ-ten, yak akka, ad k-yeḍru ayen ur tebɣiḍ ara. Mbeɛd ur s-iqqar ara yiwen Rebbi yura fell-i ad yeḍru ayen n diri-agi. Ad s-iniɣ d keččini i itebɛen ayen Rebbi yerra yiwen lqanun, akka, yerra yeɛni une loi, kečči txalfeḍ-tt. Ad d-nefk mital. Ssem, matalan, ssem neɣ s teqbaylit, ssum s taɛrabt. Ssem-agi, Rebbi yerra-d min lxuṣuṣiyat-ines, ma yella yečča-t lɛebd, ad immet. Rebbi yenna-d balak ad teččeḍ lḥaǧa s wacu ad temmteḍ. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Tura yiwen ma yella ixalef ssebba-yagi i yexdem Rebbi sebḥanu, ad immet. Ma yella yenna-yak Rebbi yekteb-iyi, ad s-iniɣ, walakin Rebbi tani iwerra-d deg wawal-is belli llan kra n lumuṛ ilaq ad txedmeḍ. Ma txedmeḍ-ten, atan ad teɣliḍ, ad teccḍeḍ. Idan, lqawanin-agi, lasbab-agi i yexdem, lɛulama qqaren-asen lasbab. Kul ḥaǧa yesɛa ssebba-ines. Ma yella yiwen ixalef-iten, ur ilaq ara ad tt-id-yerr ɣef lmektub. Ad k-yini d lmektub, d lmektub, d lmektub. Wagi تبرير غير صحيح. Wagi, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, ur yellan ara, ur ilaq ad t-id-yini lɛebd. Ur ilaq ad t-id-yini. Rebbi iwerra-d iberdan, yefka-yaneɣ-d leɛqel, yenna-yaneɣ-d acu ad netbeɛ, yenna-yaneɣ-d acu ilaq ara nexdem, mbeɛd yiwen ad isebbeb. Lasbab-agi-ines irkelli, atna daxel n lmektub. Amzun yiwen tura yeɣra, yebbeḍ. Yak akka, yeɣra, yebbeḍ. Rebbi yawm lqiyama ad s-yini, keččini teɣriḍ, atan tebbeḍeḍ. Win nniḍen atan yeɣra, ur yebbiḍ ara, ad s-yini keččini teɣriḍ ara, ur tebbiḍeḍ ara. Ça veut dire, yella ssebba. Yella lasbab. Lasbab nekkni i ten-ixeddmen. S wacu? S leɛqel i ɣ-d-ifka Rebbi, s tezmert, s ubrid, s lqawanin-agi ad netbeɛ. Ukan lɛebd ur yetbiɛ ara lqawanin, yezmer ad iṭṭewwer matalan? Ur yezmir ara. Rebbi ad s-yekteb azekka ur iṭṭewwer ara, yeqqim mutaxallif. Atna timura irkelli rebḥent tura, akini, et pourtant kefrent. Ṣṣeḥ kefrent, yeɛni di liman s Rebbi. Walakin umnent s leqwanen i d-ixleq Rebbi. Leqwanen i d-ixleq, umnen s-yes-sen. Wwḍen ar leqwanen anda tṭewwren. Ça veut dire umnen s kra n lumuṛ i d-ixleq Rebbi. Ẓran belli kra n lqawanin, ils les ont découverts, mbeɛd tṭewwren. Wagi mu qqaren nekkni lasbab. Ilaq ad ilin lasbab. U Rebbi yeḥka-d taqsiṭ di surat Lkehf, i neqqar d'ailleurs di kul yawm lǧumuɛa, yal lǧumuɛa, wa hiya surat Lkehf, anda ihḍer-d Dhu Lqernayn. Dhu Lqernayn-agi d lɛebd, yeɛni yefka Rebbi tamusni, yefka-yas lḥikma, yefka-yas liman. Yenna-yak, فأتبع سببا. Itbeɛ lasbab. Armi yuɣal, yeɛni, asmi i sɛan yiwet lmaḍerra, yenna-yas bnu-yaneɣ yiwen ṣṣur, ibna-yasen yiwen ṣṣur s yiwet tmusni tameqqrant. Yeɛni s leḥdid, isefsi-t, et pourtant wagi, Bɣiɣ ad d-iniɣ, iḍker-it-id Ṛebbi subḥanahu, belli yenna-yasen ilaq ad txedmem ssebba. Ɣef annect-agi ssebba-agi, ilaq yiwen ad tt-ixdem, ama di zzwaǧ, xaṭer aṭas, aṭas ttciddent ar zzwaǧ-agi kini tani. La ssebba, yeɛni kul ḥaǧa ilaq ad tili, ama di tmusni, ama di ddwa. Ddwa, matalan, yezmer yiwen ad yehlek, akin ad qqimeɣ akka. Ad qqimeɣ, Rebbi yesseḥlu, yaxi d netta i iketben kulci, ma yella mmuteɣ, d netta i iketben mmuteɣ. Walakin kan nruḥ ad nḥewwes, ad naf belli tenɣiḍ iman-ik. Ɣef ayɣer? Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء." Yenna-yak Rebbi d-isersen aṭṭan, i d-isersen ddwa. Ccifa tura, bac ad teḥluḍ, ccifa بيد الله. Tana acu lferq? Ccifa بيد الله. Iwakken ad yecfu lɛebd, ilaq Rebbi subḥanahu ad yefk lamer amek yebɣa. Ama keččini, ad txedmeḍ ssebba, ddwa. Ad tḥewwseḍ ɣef ddwa anda yella, iwakken Rebbi ad k-icfu. Ɣef wannect-agi Rebbi yesselmed-as i Sidna Ibrahim, ad d-yini: "فإذا مرضت فهو يشفين." الشفاء بيد الله والدواء بيد الإنسان. النجاح، نجاح، bac ad yenǧeḥ yiwen ad yaweḍ بيد الله، والسبب، السبب بيد الإنسان. Lɛebd ay sebben. Atan tura deg uɣerbaz nekkni merra merra nesɣar, rubbama ad nextem s wagi, xaṭer nenna-d ilaq tadwilt fell-as. Atan nesɣar tura, neẓra, yeɛni, inelmaden-agi, win iḥercen, win ur yeḥricen ara, ad sen-nexdem, matalan, disons, ad sen-nexdem un concours akkagi, neɣ ad sen-nefk, neẓra win ineǧḥen akkagi à peu près, neẓra, nekkni mačči d tamusni n lɣib. Wagi d tamusni n unelmad-agi, amek ay yexdem. Zemreɣ ad ketbeɣ ar ɣur-i belli xemsa tiddawin, matalan, lbak, wigi d isɣara, matalan, ad d-nini, yiwen ur t-id-yettawi ara, u yezmer ad yeḍru akken. Yezmer ad yeḍru akken, s wamek i ketbeɣ. Mbeɛd, yezmer ad d-yas yiwen ad d-yini, a ccix, keččini i iketben, ur t-id-ttawiɣ ara, kečč i d ssebba. U yezmer ad d-yini akka. Ad s-iniɣ nekkini, axaṭer la feuille-nni nekk kečč ad d-awiɣ tura, ad twaliḍ anda tɣelḍeḍ irkelli, ur tesɛiḍ ara 10 sur 20. Ɣef wannect-agi ur tewwiḍeḍ ara ar nnaǧaḥ. Idan, ssebba tella, lmektub yella, llan i sin. Ad nfaṛes tagnit, ccix, ad nini mebruk akk ilmeẓyen ad yewwin la cinquième iseggas-agi. Ffɣen-d akka igemmaḍ n taggara useggas, iḍelli deg yiḍ, neqqar-asen kulci mebruk, leɛquba lbiyam, lbak. Ncallah ad yessefreḥ Rebbi wigad-agi sɛeddan lbiyam wigad lbak, ncallah. Ncallah, ncallah. Ma d aseqsi wis tlata, Salama teṭṭef-d aseqsi n weltma-tneɣ, sɛan sin iseqsiyen, amek ilaq lḥal. Ccix tefka-d aseqsi ɣef mmi-s i yesɛan 3 snin. Deg useqsi wis sin, tenna-k sɛiɣ amuḍin deg uxxam, sɛiɣ amuḍin deg uxxam, tenna-k ǧǧiɣ-d mmi-agi i temɣart-iw i wakken ad teṭṭef-it, tenna-k tuɣ tannumi teṭṭef-it, lameɛna tikkelt-agi d wi tebɣa ara teṭṭef-it, tmeslay-d ɣef cci, tefka-t i uḍeggal-is, urgaz n yelli-s, Salama, tesliḍ amek ilaq lḥal, acu? Akka cwiya ula d nekkini. Tura aseqsi amezwaru-ines atan iban, tenna-d belli yesɛa mmi-s mecṭuḥ di leɛmer, ur t-ikellef ara Rebbi, ur yewjib ara fell-as ukan ad yeẓẓal, walakin yettɛanad, yettɛanad, yettaddam-d taṭapit, i wakken ad d-yini Allahu Akbar, wagi d ayen yelhan. Au contraire, d ayen yelhan. Ɣef ayɣer? Axaṭer aqcic amecṭuḥ seg wayen ma yili d amecṭuḥ, ma yettwali baba-s, yemma-s ttẓallan, azekka ula d netta ad iẓẓal. Ma yella yettwala xeddmen lxir, ad ixdem lxir. Ma yella yettwali-ten xeddmen, ttwalin baba-s ama yemma-s ad xeddmen ccer, azekka ad ixdem ccer. Ɣef annect-agi ṭṭerbiya, ṭṭerbiya-agi tesɛa deux côtés. Yella umuqqar naḍari, yella umuqqar ṭṭbiqi, yella umuqqar théorique, yella pratique. Ḥaǧa la théorie, d ayen as-teslemdeḍ i mmi-k n lɛali, lḥaǧa yelhan, ayen as-tiniḍ ur xeddem ara, n dir, wagi d awal ula d Rebbi akkagi, daymen ad k-d-yini xdem neɣ ur xeddem ara. Wis sin, c'est la pratique, il faut ad yexdem. Ababat neɣ tayemmat, ad texdem ayen yelhan, ur txeddem ara ayen n dir, i wakken ad t-id-iwali dderya, tarwa, ad t-id-walin, ad tebɛen. Akka d'ailleurs i yexdem Rebbi subḥanu. Iṣubb-d awal-is d la théorie, s nnaḍari, Lqur'an, mbeɛd yefka-t-id ɣef nnbi Muḥemmed, ṣṣalat n Rebbi fell-as, anda yerra-t la pratique. Ṛṛasul d la pratique, Lqur'an d la théorie. Akka yezmer ad k-yini yiwen azekka, ur nezmir ara ad nṭebbeq ayen yellan di Lqur'an Lkarim, ad s-nini ala. Iṭebbeq-it Ṛṛasul, u Ṛṛasul yeqqar-asen: "إنما أنا بشر مثلكم", nekkini d lɛebd am kunwi, zemreɣ ad ɣelḍeɣ, zemreɣ kada. Iṭebbeq-it netta, ṭebbqen-t ṣṣuḥaba, ila ɣayr dalika. Ɣef annect-agi ma wali aqcic amecṭuḥ yettɛanad lwaldin di lḥaǧa yelhan, daymen d lḥaǧa yelhan. Yezmer ad d-yas yiwen akin ad yesfillit, wagi d lǧahiliya, ur yesɛi ara, ur icudd ara ar ddiyana, ar tacerɛit-nneɣ. D lḥaǧa yelhan ay yettɛanad, mačči lḥaǧa, yeɛni, mačči am Remḍan ur s-yezmir ara, nugad fell-as, neɣ acu. Yeɛni yettɛanad, ad d-yettaddam, yettẓalla, ad d-yeqqar Allahu Akbar, ad iseǧǧed, lḥaǧa yelhan, au contraire, ma twalaḍ akkagi, lḥaǧa yettefraḥ baba-t neɣ yemma-t, axaṭer atan wagi d abrid yelhan, ncallah. Donc, ulac fell-as wagi annect-agi, ulac fell-as. Aseqsi wis sin, wellah ma nefhem-it mliḥ a Nawal, nefhem belli tettruḥu s axxam, axaṭer tɛawed-it-id, walakin daymen ilaq win ad d-iseqsin, ilaq ad ixtaṣer, amek i qqaren, ad iruḥ directement au sujet, amek i qqaren, ad d-yini aseqsi-ines acu-t, xaṭer c'est pas des histoires, xaṭer ma yella ad d-iḥekku yiwen akkagi waḥed 10 dqayeq, ma yella tfehmeḍ cwiya, tuɣal tfehmeḍ ara, tugadeḍ ad d-tjawbeḍ ɛla ḥsab ayen ur d-yenna ara, ncallah ad d-tɛawed ad t-id-tessefhem mliḥ. Ncallah, a Ccix, deg uḥric wis sin, ncallah. Ad d-nerr ɣef useqsi-agi wis tlata, weltma-tneɣ. Nek, baba yewweḍ leɛfu Rebbi 3 wagguren akka, a Ccix, nek lameɛna qrib ad yemmet, a Ccix, ur yeẓẓul ara deg ula d nnefs. Nek amek ad xemmeɣ di tezwara? Iwakken ad teqḍu, ahat, ma zemren nettat ad teqḍu taẓallit-agi. Di tezwara, ad d-nini, ad t-yerḥem Rebbi, ad s-yeɛfu Rebbi, ad t-yerr n at lǧennet, ncallah. Widak yemmuten yakk inselmen, ama d irgazen, ama d tilawin. Ma yella d baba-s, yeɛni 3 wagguren, tura ncallah nekkni ad d-nini balak yesɛa lɛuder, balak ur yella ur yezmir ara, balak ur yeẓra ara, balak, walakin ilaq ad d-nwelleh wiyaḍ. Win iruḥ, ncallah, Rebbi ad s-yeɛfu, ad s-isemmeḥ, yeɛni anda iferreḍ cwiya, akkagi iferreḍ cwiya. Ma yella d wiyaḍ nniḍen, ilaq ad iẓer yiwen belli ilaq ad iẓẓal amek yezmer. Ma yehlek lɛebd, ad iẓẓal amek yezmer. Atan di l'hôpital, ur yezmir ara ad ixdem lwuḍu, ur yettweḍḍa ara. Ur yezmir ara ad iqabel lqebla, ur yettqabal ara lqebla. Ma ad iẓẓal, ilaq ad iẓẓal. Wagi ad nwelleh widak, yeɛni, ihelken, wa yeɛfu Rebbi irkelli, amek i qqaren akkagi tura, ad yecfu Rebbi irkelli imuḍan. Ilaq yiwen ur yettaǧǧa ara taẓallit-ines, ilaq ma yella yehlek ad iẓẓal. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nettat bac ad tẓall deg umkan-is, wagi nekfa awal, nenna-d ur yezmir ara yiwen ad iẓẓal deg umkan n wayeḍ. Zemren ad s-dɛun, akkagi amek i nexdem, akkagi nekkni nenna, ولد صالح يدعو له. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesselmed-aneɣ, yenna-d ma yemmet lɛebd, ayen ma yella yeǧǧa-d dderya, am teqcict-agi d-isteqsan fell-as, ad s-tedɛu di tẓallit, xir d taẓallit-nni i d-nnan aṭas imusnawen ur tettaweḍ ara, xaṭer d lɛibada i s-ilaqen nniya, ilaq amek i d-nenna yiwen s tfekka-ines ad tt-ixdem, s lǧetta-ines, mačči s nniya n yiwen nniḍen. Tezmer ad tṣeddeq fell-as, tezmer ad tɣer awal n Ṛebbi subḥanu, u kayen ad texdem n lxir, ad t-iqbel Ṛebbi, ncallah. Ncallah.